Oh bhai, neke iPhone ek dream lo. Hedi 50 rupees pen starting lo dak lo. Oh, ne dream hedi, mane kachepa complete ipo arni dengpik lo seta complete un-e lang. iPhone ta do, Realme ta do, lapen Redmi ta do, MI he. Yo, bhai lo yo. Chobai be bhai yo dream. Oh bhai yo. Iri klemthu elo mane aphone han ot mane di mane phone an ta shoot thu de. A camera lain ma de, camera ang paklang. Oh bhai, iri klem di ultra wide ta do yo. Mane hedi iri an ta klemthu lam lo mane, iPhone ke-ot long pen mane hedi. Bihek mane ot longle pinlang mane di iPhone. A price ante ko-an an lo ko lahai. So, hello family. Good evening. Good evening. Angton hanta arning sam akardom de ho. Lapen abang he family. Non abang pulo tangte, pu akai lo an he daim pu ya lo. Adap elang atum han pulote adap keme akardom. Lapen abang ke arning sam elang atum han pulo tangte arning sam akardom. Lapen ajo elang atum han pulo tangte ajo keme akardom. De ho. Ante family, non abang ke, yo, la itum puja ta nangkedun pu. Jadi, la itum puja ta nangkedun do. Non ha market an hedi alomso dam rai pu ya lo, mane. Alomso hedi. Mane arni ding alo mati lapu hem asor pen ta mane nangtheklongle hedi, amatsi non abang ke ha Satgang he, Satgang market an dam rai pu ya lo lapen non dampo pulo, non hedi, a time lo pulo tangte 6 o'clock pleng po yo, 5:50 lo, lapen arni lo pulo tang, arni abang lo pulo tangte avepin an yo family, laso puja ke henopik charbak tani lo lagi yo. Chepang-opik. Dak ante damnang de family, non abang ke mane nanglitum hanta he nangponpo. Kopi pisi nai ma, kopi pisi van ma, mo nangthekdun long-etpo de lasi. A video abang skip det pulote mo nangthekdun longledet tahai pu. Ui. To ante. So, don atum, nangpaklang ponbompo nanglitum hanta de ho. Arleng do. Aphi si komatlo ma pulo tangte. Ne kopi nangdun tho lata de. Dai te, damnang. Yo, laso methan ta tompi he. La super bike abang amo pen ladak hedi nangbikok ya lo. Pen yo. Puja. Okay, don atum te non abang dampo pulo yo. La puja abang ta. Let's go to Satgang. Chalo! Chalo! Okay, don atum non abang ke finally ladak Satgang an abang hedi nangleng-etlo. Lapen yo, ingte ingte an lo. Okay yo, atum lo ke. Non abang, ison bostu chonam pon nanglang ladak abang hedi, dak dokan no. Phi? Kopi nangpitha? Oh. Acting hai. Langmepikpik ah. Ladak si he, amo pen kam do pu ya lo. Ne abang ani he, lapu hem asor abang he. Hem asor abang si kam do pu ya lo. Kangvai longlo. Kopi aphan nanglo ne, hem do aphan lo ne, mate konat ne kedam aphan lo ne, chinidundedetlo de labang he mo. Hem asor hedi, hem asor le nangkachethan lo ne. En jo, langmepikpik. Don atum. Ha? Pi ha? Nga puja ta lang un lo yo. Lo langme langme ma. Oh bhai sahab, chapri sandal. Chapri sandal. Yo. Ingting olo de, non abang lo pulo tangte 6 o'clock. He mati lang pameno yo chapri sandal. Akik abang si langmelo nahani. Black color tu dibi da. De. Mane la hem asor aphan abang lo pulo tangte di akik si chelo. Mane black abang lo atum hedi. Akik si chelon lo. Lapen ne son son abang ik aphan ke akelok si chelon de, akelok lite akilir. Lahenlo. Don atum. Tangte nangpaklang ponbompo nanglitum hanta de. Dak ke aram pik yo fan je ja apir ma. Neta arnisi ba lason adim along dolo ima. 250, bapre, laso sandal jo. 250 tho. 250. 700 bang nangkom chari bo. Chingkidun det bo. Thik po gente. Bo, ko puja lake langmit. Te bi-ong ma. Amonit si bi la ta hedi. Ane pinang pinang sandal chithik dunde. Pini lo, non ta hedi, pachethon, chithik hedi. Lasi non ma kaprek si, na papi toi lo. Mo, puja la ta langmit tan lo di. Sandal thulok tu ke aboi lo yo, don tu. Lapen ne si sandal ot do nang yo. La puja ta kimi nam pon elo. Jo, non abang hedi, hem dampo apor ma la yo. Laso bostu chopon la. Pi bostu lo la? Ladu. Ladu di. Ladu chopon lang non abang lo pulo tangte hedi. Mane, la ladu chotang lo te hengke, hem dampo. Chomepik, chomepik ah. Ha? Mo. Na, puja ta cholong lo. Chomepik an, chomepik. Are rona yaar. Ke chome-ong masi di, extra chohang thu yo. Puja ta chome-ong ma chora lo yo. Okay, don tu, then non abang hedi, hem chedam thupo pulo. Yo, la puja ke niri si nang-ot dun dong lo. Lapen yo ingtingpik an lo non abang lo pulo tangte he yo. Apor ta dopik lo mati. La lo. Hem dampo pulo masi, phone na temper abang heno de. First abang ke masi dak si la phone yo. Ladak Satgang lo ma lo, ladak ma ta lo. Mane nanglitum hedi 50 rupees pen starting lo dak. 50 pen. Ko-an ma ador so hedi, la-an lo mi masi jo, lahai lo, temper lo, lapen ladak do yo, phone cover savar ta do. La lo la, la ne non a temper logai pon abang 150, ador abang pulo tangte hedi. Second hand phone do, second hand phone. Oh, second hand phone ta he? Jor ma. Oh, yo, second hand phone ta do. Oh. Te lahai iPhone ta do ma? Oh. Bapre, ne ha Guwahati basi lang lang ladak ta do ma? Oh, bhai, ne ke iPhone ek dream lo. Oh. Ne dream tadi, mane kachepa complete ipo arni dengpik lo sita complete un-e lang. Non dak Satgang lo mata do do iPhone, iPhone ta do, Realme ta do, lapen Redmi ta do, MI he. Yo, lahai lo yo. Chobai be bhai yo dream. Oh bhai yo. Oh. Iri klem thu elo mane aphone han ot mane di mane phone han ta shoot thu dekhe delo mane dream shoot thu dotan mane di. Oh, hai. TV remote. Oi, ko-an? Ha? TV remote. TV remote nai. A price ante ko-an an lo ko, lahai ke? Lake 1 year belang, lake 27,000. Lahai? 128 GB bang lo. 128. Lake lahai Redmi ke 4,000. 4,000. Lake 5,000. Lake Redmi 5 Pro bang lo. Oh. 5 Pro. Ini market price la 4 GB RAM bang lo. Oh, 4 GB RAM di. La iPhone 11 bo? 11. iPhone 11. A price eh? Ko-an bo ha? 27. 27. Yeah. With bill lo long pala. Oh. Yo bhai, iPhone. Ining dok tan lang pini ta. Oh, itu. Unlock det thate. Oh, bhai. A camera lain ma de, camera ang paklang lo. Oh, bhai, iri klem thu elo. Oh. Oh, bhai, yo. A flashlight on ilang anta. La 05 bang hedi, ultra wide ta do yo. Oh, bhai, ultra wide latest lo. Labang 5,000 ha, la Realme di. Akaprek kaprek model lo. Running model di, yo. Ko dolang bo? Running model long telo. Oh, yo. আৰু তিনিটা ফোনটো আহি পোৱা নাই, আহি আছে। আৰু iPhone 6 bang bom lo nam. iPhone 6. iPhone 6 ke 8,000 pen. 8,000 pen ma? Matro? Matro. Oh, ko ente vantha de. Ne ta nam na. Nanglepo. Oh. La iPhone 11 si langme ti anta he. A camera hini mati la. Langme sen ko. Langme pingan bhai, mane hedi irian ta klem thulang lo mane, iPhone ke-ot long pen mane hedi. Bihek mane ot longle pinang mati di iPhone ne. Lalo. And don atum non abang lo bro te dampo pulo, la phone temper ta hedi. Lo ga lo jada lo mati. Ante tama. Tapi dia damang bo. Da. Sar dam thulang de, de, de. Mo nang humri thubom bo de. Okay, don atum, hem nangleng, ele ya, non abang lo pulo tangte lapen. Ne dress na chechange chelang he, seta pu hem sor atum ma jo dress chechange lo. La puja ta le ya, di puja. Kagorom ong lo. Wah, arve nangjang ta melo mati arni dingpik an lo, mat arve jang je hedi, non malom thulok ke. Non malom thulok ke sok jo ta hedi lang kreng et lo. And don atum nungve han lo pulo tangte pi han lo. Jo, alu pen jo, thengbon. Chumepik ti, ining dokpik pujan, thengbon hedi, thengbon, alu pare, ekta ako dolang soybean. Ako ekta dolang, motor ma. Motor ma. So, don atum, pilo joklu puja. Okay. Ante don atum, non abang lo pulo tangte hedi, han chutunpo jatpo, pare an chupo pulo. Lapen amo hedi haladak. Puja nangchekdun, nangchekdun rara ju, joklu ke. Hinopik. Hati puja, puja hu. Aya po. Amo haladak iPhone he, ador abang si song chelo bon pu ne ning 27 ho. iPhone 11 ti langme dung an. Black color. Ador so-ong lo ma pu lapen hala ekta Realme abang 5000 ho. Lapen hedi, mane nanglitum jongsi second hand phone nang pulote Satgang along mata longlok lo. Nang MI ma, Realme ma iPhone anta do, non hedi. Ha Guwahati ta ho lahai jo dam nangnelo. Don atum amatsi ador abang si so-ong chelo bon nephan ateng te hedi latum, ador abang pakom chet asonte mechetji bon nephan ateng te. Athe la-an ador so pulote nam abang avedetji mati di second hand pulote he. 27,000. Namji pulote nangkom lang he, nangkom he seta so-ong lo bon la-an ke, online jo le lang seta. Me-o price nang pulote la-an e, en e, hadak te di online nong te he. Amatsi to mo langpon bompo mo jongsi ako next di, next ako hadak, ako damthu nanglang pulote di. Mo aber comment box along nangpidetnon, mane neli hedi, la second hand a-phone do-an hedi nangpaklang etpo nanglitum aphanta. Lapen bang ador ta hedi nang-arjupi etpo. Ekle. Ekle. Bye, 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 bye. Acting hai. Okay, don don te, an to tang et jat et pen hedi, non abang ke. Mek jang ampo pulo, amatsi, video abang ke lapu-an helo. Mane nanglitum aphanta bye bye punai pu puya le he. Lapen netum puja abang lo pulo tangte jo, mek jang si. War pan jo lagi. And don atum. And a video jongsi langmesen pulote like, comment, share and subscribe. Tata, bye bye. Tata, bye bye. Love you. Bye bye. Ajo ke mede hong ton hanta.